Hola amigos de aquí y de allá, soy Da Silva y desde mis belenes les quiero enseñar cómo montar de manera fácil la olla y la fogata que hicimos en el video anterior, para que en estas navidades su belén o pesebre llame más la atención. Comenzamos. Lo primero que debemos hacer, una vez decidido dónde irá la fogata, es colocar la base y pegar allí el bombillo para que no se nos mueva del lugar. Para darle más realismo, me gusta pasar con pincel seco sobre las piedras un poquito de pintura negra para así simular el hollín del fuego. También coloco algo de carboncillo para difuminar un poco. Y con arena en este caso, cubrimos la base de la hoguera para disimularla por completo, sobre todo el cable donde va el bombillo. Con un pincel me gusta cubrir los alrededores de la piedra con arena para disimular que allí se colocaron adrede. Si no tienen arena no hay por qué preocuparse, con acerrín o cualquier otro material que usen en el piso de su belén se verá bien. Siguiendo la temática del realismo, me gusta colocar un poquito de cenizas entre el bombillo y las piedras. Si la ceniza trae pequeños trocitos de carbón, mucho mejor. Y ya encendido el bombillo, nuestra fogata va tomando forma. Colocamos la ollita y los pedacitos de leña que hicimos anteriormente con la parte pintada de gris hacia el bombillo. Decoramos a nuestro gusto y listo, así nos queda nuestra fogata lista para que la mostremos con orgullo en nuestro belén, nacimiento o pesebre. Gracias por llegar al final del video que con mucho cariño realizo para ti. Y desde mis belenes, no te olvides de darle un like y suscribirte a mi canal. Compártelo con otros amigos amantes del belenismo. Soy Da Silva y puedes seguirme en Instagram, donde está la mayoría de mis trabajos. Hasta pronto.